Представители парламента, правительства, депутаты Народного собрания, а также главы городов и муниципальных образований отправились в Сунжу. По поручению главы Ингушетии посетили Амриевых. 5 членов их семьи погибли в результате страшного ДТП 16 июня. Родители и 3 несовершеннолетних детей скончались на месте. Сиротами остались еще 2. شن خلوت خلوية مثلا خلقنا دالش يلسمع شو عشرة طولش دالش إيمان سابو طولش هذا كاس بيخبو. Родственники поблагодарили главу Ингушетии за оказанную поддержку. Пережить смерть близких нелегко. Это трагедия. Дедушка семейства не может сдержать слез, но говорит, на все воля Всевышнего. Аллах Аллах асхабанып, Аллах саидсын. Алхамдулилlah, алхамдулилlah. Шамдария схал. Намеладул, пожарга ханабе. В селении Средние Очулки посетили похороны семьи Халхоевых. В результате утечки и взрыва бытового газа 4 человека скончались в госпитале, родители и 2 сыновей. Делегация выразила соболезнования родственникам. ليزو فتحالك ورك شوالا ورك وصلنا أنا يعني شيء أنا ويقوم أنا مولوشن عايز تقول ليزو خل حضير ده شيء يسمع شو عشان تو ده شيء يسمع محمد يكيك نخ يقول إجعل بور باتشر بس توجي خدر شنش بيتي طابقي صو حالتي سبوسون ديال يجلو شحال باتشا وحابتي باتشا ترى حابتي يجلو حالتي أو حالتي هو دي لابوش از لا لقيلاش بوشناها لوش خلده از ديرش خلده سبت شيء قمن سبت خلده بال خلده أخي يا محمد يروى كينا ويماك لا إيش مبوك لا اشتري قال بخا منطقة إيش مبوك لا صار وش بتشا هيدي يا لا صار قابل مسالي لا صار قابل لا زيت قابل. Сиротой осталась несовершеннолетняя дочь. Я ушида важно, но пособой хана иса саек ми да ват вош ват нанят. شو خلقت المدير سيجا كذا باب بلاستيك دوش حمد لله. لا عندي موت يهرب مهتم شي وش ولا ده وات لا صادق. ممكن ماشي. Эти страшные события потрясли всю республику. Буквально за один день в результате несчастных случаев мы потеряли 9 человек. Терпение всем родственникам и близким Амриевых и Халхоевых. Бейчан Аллаху Гешт Долт. Идрис Ижиев, Сулейм Костоев, Новости 24.